Buen día, Albert. Para vos, será buen día. ¡Uy, Dios, qué mal que amanecimos! ¿Qué pasó, mi viejo? Está comiendo el Uri, por eso no es buen día. Uri! ¿Qué pasó? No, está comiendo carnada, está comprando moreno. Che, un día espectacular nos va a tocar hoy, Así que bueno, en un rato nos vemos en el agua. Estamos en las profundidades del Paranaguazú, Albert. Mirá cómo trabaja la cañita. Ahora hacemos. En las profundidades del Paranaguazú. Venimos pescado, vamos a tener una variadita, pescamos alguna carnada. Mirá. Mirá qué lindo. La primera carnada, un porteñito ahora vamos a encarnar. Vamos a ver si pica un dorado. Muy bien. Bueno, acá seguimos pescando una carnadita, a ver si sale. Se le mostramos. Está bastante maniero, el amarillito este. Ahí viene. Hermoso amarillo. A ver que te muestro esto. Hermoso amarillo. Un lujo, pescando carnada para esta noche. Muy bien. Y bueno, acá les presento a mi amigo el viejo Albert, pescando una carnadita. Ustedes lo querían en cámara, acá lo tienen. Pescando qué amarillón. No, levantalo. Mirá. Aprendí a encarnar, decirle al viejo Robert. Dale. Muy bueno. Pescando carnada. Albert. ¡Ole! ¿Cómo andás, hermano? Mejor imposible. Qué grande, papá. 90 menos 2. 90 menos 2. Es la hojita, ¿no? Un rato. Bueno, este es un fondeo que hicimos acá cerca de un arrocito. Así que vamos a probar suerte acá a la pesca nocturna. Y nos vemos en la pesca de la primera pieza. Bueno, vamos a mostrar la línea que utilizamos para pescar ayer bagre amarillo, patí. Bueno, este es el encarne, un pulpito de lombrices. Y bueno, la línea está conformada, a ver si se desenrida ahí. Ahí tenemos un emerilloncito, ahí está, un emerillón con la bajadita. Acá se ve el anzuelo con la carnada. Y esta es la distancia que hay entre la plomada y el anzuelo. 90 menos 2. Son más o menos unos 50-60 centímetros más o menos de distancia que hay desde el esmerillón hacia el anzuelo. Y un poquito más largo es donde está la plomada. Así que bueno, con esto estamos haciendo una buena pesquita de
bagre amarillo y vamos a ver si sale algún patí. Bueno, nos vemos en un ratito. Primera boguita del Albert. Boguita, dijo la enfermera. Currilo. ¿Y Albert? Y acá estamos con un nieto boga. Muy bien, papá. Tengo al yerno boga y ahora que tengo un nieto boga. No lo vaya a pasar. Bueno, acá estamos con una pieza, estamos en el Paraná con mi amigo Albert. Me dio los anteojos yo. Ah, miércoles. Un patí. Una raya, no creo, una raya porque viene viniendo. Una raya. Hermosa rayita. Muy bien. Vamos a proceder al trabajo de sacarla ahora. Y la última parte es donde tiramos los churrascos. Así que vamos a almorzar ahí con el viejo Albert. Ya tenemos el campamento. Levantamos el campamento. El Albert buscó una soda de la embarcación. Albert, saluda a tu... ¿Qué hizo de mí ese Albert? Bueno, y en un ratito ya almorzamos. Buen provecho, Albert. Gracias, Ezequiel. Estoy enojado. ¿Dónde compraste la carne? En el de Sergio. Oh, Carnicería el Sergio. ¿Te querías comprar anticuchos a mí? No. Ahí estamos, panceta, churrasquito, cebollita. Ahí está el sanguchito. Acá tenemos la berenjenita de Mercedes. Pimienta molida. Vino. Y el pintito. Pimienta molida. Ahí vamos. Acá entramos un arrocito con el Albert. Vamos a ver hasta dónde llegamos. Ideal para tarucha. Este lugarcito para vos, Fer. Para tarucha, mirá. Acá te tiene que haber traído. Ya lo encontré, ya lo encontré. Era este. Sí. ¿Eh? Ahí estamos, hasta acá llegó mi amor. Bueno, acá estamos de regreso después de una jornadita de pesca con mi amigo el viejo Albert. El club es fan de Ezequiel Guerrero. ¿Qué? Un abrazo grandote. Y después alguna miel que me dejaron ahí, después como quedé justo los 2 meses. ¿A dónde fuiste el luna de miel, Albert? ¿A dónde fuiste el luna de miel? Al Panaguazú. A pescar abeja de agua. Bueno, acá estamos de regreso con el viejo Albert. Hicimos una churrasqueada espectacular, bueno, mucho viento y íbamos a hacer una pesca nocturna. En realidad esto iba a ser una pesca nocturna. Habíamos llevado unas morenas para encarnar y bueno, a la noche se levantó mucho viento, sabíamos que iba a haber viento, pero bueno, nosotros porfiados. Así que nada, hicimos fogón, nos quedamos en el fogón tomando
un vinito tintito, charlando un rato y nos acostamos a dormir. ¿Qué va a hacer? Al otro día de la mañana nos levantamos, lluvia, llovió toda la mañana y bueno, después salimos a hacer una pesquita y pescamos unas boguitas, unos amarillitos, una raya, como lo vieron. Así que bueno, como siempre les digo, muchachos, queridos amigos, nos vemos en la próxima aventura, como siempre. La próxima pesca, compañeros.